Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ паракан мӗнпур вӗрентӳ учрежденине май пулсан упраса хӑварма тӑрӑшмалла терӗ паян республика Пуҫлӑхӗ. Аслӑ шкулсене пырса тивекен улшӑнусене Михаил Игнатьев вӗрентӳ учрежденисен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Пӗрле пухӑнса канашламалли сӑлтав ҫителӗклех. Кӑҫалхи октябрьте Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви ҫӗршывӗпех ятарласа мониторинг ирттерсе аслӑ шкулсен ӗҫ-хӗлне хак панӑ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра виҫӗ аслӑ шкултан иккӗшӗ тата 13 филиалтан саккӑрӑшӗ хӑш-пӗр кӑтарту тӑрӑх эффективлӑ ӗҫлеменнисен шутне кӗнӗ. Ҫав йышра Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗпе Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн районсенчи филиалӗсем тата Мускавпа Питӗр хулисенчи аслӑ шкулсен пирӗн республикӑри хӑш-пӗр уйрӑмӗсем пур. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шучӗпе Мускавсем ирттернӗ тӗрӗслев тӑрӑх тивӗҫлӗ пӗтӗмлетӳсем тумаллах, алла усса лармалла мар, тупнӑ ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн тӑрӑшмалла. Лару-тӑру чӑннипех те ҫӑмӑл мар, ҫапах та эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ аслӑ шкулсем пурте ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме пикеннӗ, терӗ республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Пурин те аталану стратегийӗн нумай ҫуллӑх программисем пур. Мониторинг пӗтӗмлетӗвӗсем сире тата пикенерех ӗҫлеме хистеме тивӗҫ, терӗ министр ректорсене. Республика хӑйӗнчен аслӑ шкулсене упраса хӑварассишӗн тем тума та хатӗр. Мускав вырӑнтисен шухӑш-кӑмӑлне шута илме шантарнӑ. Калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх университечӗн Улатӑрти филиалне хупӑнасран сыхласа хӑварма майсем пур. Республикӑн аякри кӗтесӗнче вырнаҫнӑ ҫак вӗрентӳ центрӗнче паян ҫывӑхри районсенче пурӑнакансем кӑна мар, кӳршӗри Мордваран та, Чӗмпӗртен те 2000 яхӑн студент вӗренет пулсан вӑл кирлех. Всеволод Агаков ректор пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш патшалӑх университечӗ тин ҫеҫ аккредитаци витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Паянхи пурнӑҫ уттинчен ӳксе юлман апла. Университетӑн Канашри тата Патӑрьелӗнчи филиалӗсен шӑпи вара уҫӑмлах мар. Пысӑк хуласенчен килсе ларнӑ вак-тӗвек филиалсем пирки ытлашши пӑшӑрханма та кирлӗ мар пуль. Усси вӗсенчен. Малтанах хура списока кӗнӗ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ҫул-йӗрӗ вара такӑр пуласси паллӑ. Халь магистратура, тепӗр уровень образования тепӗр. Ҫавна уҫма кӑҫал ҫак кӑҫал пуҫлатпӑр уҫмашкӑн. Тата ҫӗнӗ направленисем ҫакӑнта пирӗн инженерный факультечӗ ҫӗнӗ, база лайӑх. Ҫӗнӗ инженерный факультетӗнче ҫӗнӗ направленисем уҫасшӑн. Ҫӗнӗ специальностсем, ҫӗнӗ специальностсем тата хальхи ӗҫленӗ специальностсенче ҫӗнӗ направленисем. Унта агрономипе ҫакӑнта вырӑсла защита растений теҫҫӗ, ландшафтный дизайн ҫакӑнта шӑп ҫамрӑксем килччӗр тесе унташӑн. Ял хуҫалӑх академийӗн инженери факультечӗ кӑна мӗне тӑрать. Унти пек техника енчен пуян аслӑ шкул Раҫҫейре те сайра тӗл пулать тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Сӑмах тивнӗ Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн Мускавсем ыйтнине тивӗҫтерсе юсанмашкӑн вӑй-хӑват ҫителӗклӗ. Йывӑр пулсан та ют ҫӗршывсенчен килекен студентсен йышне те ӳстерме палӑртнӑ. Вӗренекенсен шалӑвне ӳстернӗ хыҫҫӑн учитель пулас кӑмӑллисен йышӗ те ӳсет. Борис Миронов ректор шухӑшӗпе абитуриентсен пахалӑхӗ те тивӗҫтерӳллӗ. Ҫакна патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тин кӑна пулас педагогсен сывлӑхне ҫирӗплетме хулара бассейн та хута кайнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтрах Шупашкар хула администраципе ача сачӗсене кадрсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе килӗшӳ тума палӑртнӑ. Пӗр сӑмахпа, пӑр тапраннӑ теме пулать. Аслӑ шкулсенчи ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗлӗшпе тунӑ пӗрремӗш утӑмсем ҫинчен вара декабрь уйӑхӗн варри тӗлне Мускава пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоклев. Не надо снижать.